Obatsani nkhani ndine sibongerezi yambo kuyamba mitu yake. Nthumwi za boma za dziko la Israel zomwe zinabwera mdziko lino malinga ndi mgwirizano okhudza ogwira ntchito zati dzikoli lilemekeza mgwirizano omwe maiko awiriwa asayinirana kuti dziko la Malawi litumize ogwira ntchito m'minda 3000. Nthumwi ya gululi Arizin Sasson Shelley yauza atolankhani kulongo kuti Israel napeka kale mwayi ku dziko lino oti itumize ogwira ntchito oyambira 500 mu mgwirizanowu. Asheli ati malipiro oyambira pa ntchito za m'minda zomwe dziko limapereka pa mwezi ndi pafupifupi 3 million kwacha. Agnes Nyalonje akufotokoza zambiri pa nkhaniyi. Ngati boma ndife osangalala chifukwa cholinga chosayina MOU pakati pa boma la Malawi ndi boma la Israel chinali chomwecho choti tikayamba ntchitoyi ma job order azibwera. Ma job order akabwera ifeyo tizisaka anyamata ndi asungwana amene ali oyenera kukagwira ntchito ku Israel m'mafamu. Ndinso tikatero ndiye kuti ulendo uja tinanena kuti pakhala mgwirizano pakati pa Israel ndi Malawi wolemba ntchito achinyamata kuchoka ku Malawi kuno kukagwira ntchito ukoko ndiye kuti ulendo uja wayambika. Ifeyo ngati unduna pamodzi ndi anzathu alendo athu amene takhala nawo sabata iyi kuchoka ku Israel ndife okonzeka kuti tikhale ndi system yoti itilole kusakasaka ndi kupeza achinyamata amene ali nkuthekera kukagwira ntchito m'mafamu achinyamata a quality. Ndikamanena kuti a quality akhale kuti olimbikira ntchito komanso anthu akhalidwe osati kupita kumeneko basi tsiku loyamba mwayamba zosaoneka bwino chifukwa zikatero ndiye kuti program yonseyi ikhoza kuphwanyika chifukwa kuti ipitirire opita kumenekoko akhale odziwa ntchito. Kaundula wachitatu yemwenso ndotsiriza pa mbewu ya fodya waonetsa kuti dziko lino nakwanitsa kukolola makilogramu 129 million malo mwa makilogramu 140 million omwe dziko lino limayembekezera kuti likolole chaka chino. Mneneri wa bungwe la Tobacco Commissioner Tefras Chigwenembe wati komabe mulingowu ndi okwera kuyerekeza ndi makilogramu 120 million omwe dziko lino linakolola chaka chatha. Kafukufuku wachitatu nthawi zonse amatipatsa chithunzithunzi chimene chikuonetsa zenizeni zimene tili nazo mdziko makamaka pa nkhani ya fodya. Ndiye kafukufuku wachitatu amene tachita chaka chino ndipo amene adachitika mwezi wa June waonetsa kuti mdziko muno tikhala ndi fodya okwana 129 million kilograms. Tikayang'ana kafukufuku wachiwiri amene adachitika mwezi wa February chaka chino tidaona kuti tikhala ndi fodya okwana 140 million kilograms. Izi zikuonetsa kuti pali kusiyana ndithu kuchokera pa 140 ndi 129 million kilograms pacha zimene ife tikuona kuti ndikamba kazifukwa zitatu. Poyamba fodya wathu wina amatuluka mdziko muno, anthu ena amatenga fodya mdziko muno kumapititsa ku maiko ena mosavomerezeka. Kachiwiri titachita kafukufuku wachiwiri mFebruary kudapezeka kuti kudali ng'amba madera ena ndipo fodya wina adapezeka kuti adaonongeka kapena sadachite bwino. Ndipo pachitatu ngakhale alimi ena adapeza ndithu fodya bwinobwino koma chifukwa cha kasamalidwe komanso pa zifukwa zina kudapezeka kuti fodya uja watayika sangathenso mwina kukamugulitsayi. Ndi chifukwa chake tikuona kuti kafukufuku wachitatu ameneyo wasonyeza kuti pali kutsika pa kuchuluka kwa fodya amene akhale mdziko muno tikayerekeza ndi zotsatira za kafukufuku wachiwiri amene adachitika mwezi wa February. Bungwe la Malawi Human Rights Commission lati kusowa kwa mankhwala ndi zipangizo mzipatala komanso moyo ozunzika wa akaidi mndende za dziko lino ndi ena mwa mavuto akuluakulu omwe akhudza ufulu wa Malawi. Mlembi wa bungwe la Habiba Osman wati kubedwa kwa mankhwala mzipatala komanso kuchepa kwa chakudya mu ndende za mdziko lino ndi zina zomwe zikulepheretsa anthu kukhala ndi umoyo wabwino. Iwo anena izi pomwe MHRC inakaonekera komiti yoona za malamulo ku nyumba ya malamulo kuifotokozera ntchito zomwe ikufuna kukwaniritsa chaka chino.
banki yaikulu ya reserve yati kuchokera mwezi wa April chaka chatha kufikira March chaka chino ntchito zotumizirana ndalama zakumana ndi mavuto ochuluka potengera kuchuka kwa madandaulo omwe anthu akhala akupereka. Wachiwiri kwa gavana wa banki ya William Matambo wauza magulu okhudzidwa ku Lilongwe pa zokambirana zokhudza mavutowa kuti kaundula kuonetsa kuti mchakachi alandira madandaulo 36,481 kuchoka kwa anthu omwe akhala kutumizirana ndalama. Franklin Mtambalika walemba ripoti ili. Wachiwiri kwa mkulu wa Reserve Bank of Malawi ya William Matambo wati madandaulo akukhudza madera anayi omwe ndikulephera kutumiza ndalama kuchokera ku foni kupita ku banki kapena ku banki kupita ku foni, kulipira madzi kapena magetsi, kulipira katundu pogwiritsa ntchito kadi POS ndi kulephera kwa makina opereka ndalama a ATM komanso kuchedwa kubweza ndalama zikalephera kutumizidwa. Amatambo ati ndokhudzidwa ndi zomwe makasitomala akudandaula ndipo nchifukwa chake anayitanitsa zokambiranazi ndi mbali zokhudzidwa. Munthu chamukhudza bwanji ndipo kuti chimpatsa chilakolako chokuti apangenso zinthu ngati zomwezi tsiku lina. Ndeti maona kuti zimenezi zingakhale zili zochepa kwambiri koma zimatha kuchotsa confidence ya anthu pogwiritsa ntchito ndondomeko umene tikufuna kuti ukhazikike mdziko lino. Ndiye nchifukwa chake ngakhale percentage yake ili yochepa kwambiri koma ife ngati Reserve Bank. Ndipo mkulu wa bungwe loona za ufulu wa ogula la Consumers Association of Malawi ya John Capito wati nzodandaulitsa kuti anthu akumana ndi mavutowa pa nthawi imene dziko lino likufuna kufanana ndi zomwe mayiko akuchita polimbikitsa nzika zake kuti zisamayende ndi ndalama mthumba. Pa zimene tibayimikiza kuti zikhala zinthu zachifupi zochepesa mavuto amene timakhala nawo pogula katundu akukhala ngati akuonjezereka pakulowanso umbava wina pakulowanso zina zimene zili zovuta zimene zopangitsa kuti ndalamazi zikhala kuti ife sitikuzipeza mnjira imene katunduyo sitikupeza imene timafunira. Pakati pano Reserve Bank of Malawi yachenjeza kampani za lamya zam'manja komanso banki kuti kudzera m'malamulo ake liyamba kupereka zilango kwa omwe apezeke olakwa pa madandaulowa. Bungwe loona zakalembera wa anthu National Statistical Office lati kusapezeka kwa abambo pa nyumba masana maka madera mtauni kusokoneza ntchito yotola uthenga wakalembera wa zaumoyo yomwe inayamba Meyi. Mkulu wa bungwe la NSO Shelton Kanyanda wati izi zikuchititsa kuti omwe agwira ntchitoyi adziweruka mochedwa kuti akumane ndi abambo pa nyumba zawo. Mukuona nkhani pano pa Zodiac ndi zambiri mukhale pomwepo. nayi nkhata ya maluwa zikafikatu ngati pamenepa mphamvu zimatha nzeru imasowa. Apa ndi pamene mukuyeneka kukumana ndi Asena Tiring Contractors. Iwowa amakugwirani chanza kuti mukwanise kumanga nyumba yomaliza yaulemu kwa okondedwa wanu. Iwowa amakumangirani chiliza chosiyanasiyana malingana ndi kukonda kwanu. Iwowa amamanga chiliza chokamangira pomwepo kapena chochita kutenga kukangoyikapo. Amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti afike. Asena Tiring Contractors. Iwowa amapanga mtundu wina uliwonse wachiliza chimene inu mukuchifuna ndipo amalola kumapereka pang'ono. Mukhoza kuwapeza lero mu mzinda wa Lilongwe kulikuni kapena mukhoza kuwayimbira foni pa 093 931 909. Mukayimba namba limeneyi muyankhulana ndi Mr. Zuze Laisoni. Iwowa amafika kwina kulikonse kumene inu mukufuna kuti akafikeko. kudandaula kwa kholo lako mwayisudza upeza. Yogawa bungwe la Chewa Heritage Foundation Chefo likukuita nani nonse kumwambo wa chaka chino wa Chewa womwe udzachitike loweluka pa 3 August 2024 m'mudzi mwa Msampha. Tiye chadza kuyambira 7 koloko mmawa mpaka 5 koloko madzulo. Cholinga cha mwambowu ndikutsegulira malo yomwe Chefo yagula. Mukafuna kudziwa zambiri lankhulani ndi a chairman wa organizing committee Dr. Sefren Kumura pa 0999878855 kapena mneneri wa Chefo Ajime Chikuni pa 0999218116. Tiyeni tonse kuti tikasangalale ndi magulu achichewa uku tikudya zakudya zachichewa. Yogawa.
takulandaninso tione mitu ya nkhanizi. ya Air Cargo Malawi Limited ili ndi chiyembekezo kuti ntchito yobweretsa mankhwala mdziko lino kudzera pa ndege ikhala yapamwamba pomwe kampani yakhazikitsa njira yothandizira ntchitoyi. Wapampando wa bodi ya kampani ya Felix Tandwe walangiza kampani zomwe zimagwira ntchito yogulitsa mankhwala kuti azigwira ntchito limodzi ndi ntchitoyi kuti ntchitoyi ibale zipatso zoyenerera. Atandwe akufotokoza. Service imeneyi ithandiza kwambiri dziko lathu, ithandiza kwambiri anthu amene amayitanitsa mankhwala ndi zipangizo zina zokhudza za umoyo kuchoka kunja kuti zifike kuno mwansanga komanso kuti zipangidwe hando munjira imene singathe kuziwononga kapena kuwononga ubwino wa katundu. Ife tifuna kupanga save ma importers and kumene ma importers ambiri amapanga import mankhwala ndi ku east. Tukamba za maiko ngati India ndi China komanso pali maiko ena ku Europe. So ife ndi logistics company, so tikwathandizira munjira imeneyo koma maiko ake ndi amenewo. Kwakukulu ife nkhani imeneyo ndiyo timapanga kale kuti mufunse ma customers athu, ma clients athu adzakuwuzani kuti ife timapereka service imene ili yodalirika, service imene ili yabwino yothandiza kuti katundu uja akafike bwino kumalo kumene akwena kukafika. So sichikhala chachilendo tikati kuyamba apa tikati kungopitiriza mmene timapangira save ma customers athu. Mkulu wa bungwe la Pharmacy and Medicines Regulatory Authority Mphatso Kawaye wati ichi ndi chipambano ku ntchito za umoyo. Service imene akhazikitsa lero Air Cargo ndiyofunika kwambiri ku medicines regulation. Chifukwa amene ilili environment yathu, ma importers ndi ma wholesalers and timapatsa responsibility yoti aonetsetse kuti akamaoda mankhwala kunja akhale akufika kuno ali mu condition yoyenera kuti anthu amene adzagwiritsa ntchito adzathe kuchira ku matenda awo. Koma vuto ndi lakuti pa mankhwala amene ma importer akupanga import alibe control inaliyonse ya ma conditions amene akubwerera pa ndege kuzafika ku Malawi kuno. So Malawi Cargo Service through service imene apanga launch lero iyi akutenga mbali kuwathandiza ma importers athu to take care of those conditions kuti ma importers athu vuto lawo lingokhala yopanga distribute Malawi muno tiwanga make sure kuti ma requirements athu a regulation ya mankhwala akwaniritsidwa. Officers za umoyo malilungu adandaula ndi chiwengo cha anthu 30 mwasungwana 100 omwe atakutenga mimba komanso 10 omwe akutenga HIV zomwe ati zikufunika kusintha mwachangu. Mkulu wa anamwino Amese Chimbalanga wanena izi pomwe bungwe la Macro limapeka njinga zakapalasa kwa asungwana 69 omwe azikaphunzitsa anzawo khomo ndi khomo za ubereki kamba kuti achinyamata ambiri salandira mauthengawa. Mkulu wa Macro a Clement Udedi wati achinyamata 60 akagwira ntchito zingapo maka kufikira chinyamata pofuna kuonetsa kuti aliyense akupeza ntchito za umoyo. Western Guta walemba ripoti ili. Mkulu wa anamwino mboma la Lilongwe Amese Chimbalanga wati sibwino kungophunzitsa kokha koma kuti anthuwo azikafika paliponse ndi uthenga wobereki kuti kutenga mimba kusangochepa koma kuthe kumene. Achimbalanga ali njinga zakapalasa zomwe awapatsa zithandiza asungwanawo kufikira aliyense m'madera awo pomwe zipatala zili motalikirana zedi popeza chuma cha dziko lino panopa sichingasamale aliyense maka anthu ovutika. Amafuna mayendedwe oyenerera kuti azitha kugwira ntchito yawo mosavuta kotero kuti kupereka kwa njinga zimene zikuthandiza njira zambiri kuti ana aja azitha kufikira anthu ambiri. Mkulu wa bungwe la Macro a Clement Udedi wati nzokhumudwitsa kuti asungwana pakati pa zaka 14 ndi 17 ndi omwe akutenga mimba komanso HIV kuposa ena motero aliyense wa iwowa ayenera kufikiridwa ndi uthenga okhudza ubereki. Kulilongwe kuno tidakasalirabe nkhani ya kachirombo ka HIV, so project iyi ithandiza ndithu kuti ma CBDA amene tapasa njinga lero akathe kufikira anthu ambiri kumuzi. Mmodzi mwa asungwanawa Hana Malangwasira wati akuganiza kuti kukakhala kosavuta kulankhulana ndi anyamatawa tsopano kulekana ndi kale pomwe amafikira ochepa chabe. Mtunda umatalika kuti tikafikire kumalo kwawo mwina kumene akukhala mwina from mudzi wina kupita mudzi dera lina zimakhala bezovuta nakusindi to delivery komano ndi kubwera kwa njingako ife zitithandiza kwambiri. Kupatula asungwana 69 iwa bungwe la Macro linaphunzitsanso achinyamata ena 210 okagwira mzipatala 8 pomwe ofesi ya zaumoyo yati yakhumudwa ndi kupitirira kwa asungwana omwe akutenga mimba ndi HIV zomwe ndikamba kakusowa kwa uthenga okhudza ubereki. Ndine Western Guta ku Lilongwe.
akuluakulu oyendetsa ntchito za ecos anenetsa kuti dziko lino likufunika kuchilimika pa maphunziro a sayansi m'madera kumidzi ngati likufuna kukwanitsa masomphenya achitukuko a Malawi 2063. mkulu oyendetsa ntchito za ecos ku sukulu ya Luwana Dr. Matthews Mkandawire wati maphunzirowa akukumanabe ndi mavuto mdziko lino. iwo aneneza lachinayi mu mzinda wa Lilongwe pomwe aphunzitsi 32 amanda certificate atamaliza maphunziro okudza phunziro za sayansi ndi masamu m'madera kumidzi. Kumalawi kunoko in secondary schools tili ndi aphunzitsi ochepa amene ali ndi qualification in sciences, and ecos project yathandizira kuti aphunzitsi amene alibe teaching component akhale qualified panopa ndi kuphunzitsa mwakadaulo maphunziro a science in community secondary schools. Ndiye tikuganiza kuti with this kind of initiative tizakhala ndi aphunzitsi oti ali ndi ukadaulo ophunzitsa science ija mwa ukadaulo ma areas oti ma resources ndi ochepa, ndi aphunzitsi oti ali ndi ma qualifications ndi ochepa mwina kulibiretu. Ndiye panopa tikhanga tathandizirako ndithu kuti tipange promote science. Aphunzitsidwa ine the teaching of science, mathematics, chemistry, physics, biology and other subjects in science. Komanso aphunzitsi athuwa aphunzira ukadaulo umene akhoza kuphunzira science ija kuti mwana akamaphunzira asamaone ngati science ndi subject yovuta. Komanso tawonjezeraponso content understanding. Ndiye kuti uyu munthu uyu mphunzitsi wa panopa akakhala woti akuziwa content komanso akuziwa kaphunzitsi ka content imene kuti ana azikonda science mu secondary school athu. Makamaka ma community secondary school athu amene ali kutali kwambiri and ma resources ndi ochepa. Ndipo mmodzi mwa aphunzitsiwa Dorothy Twonge Mawa ati maphunzirowa awathandiza pomwe zambiri zokhudza maphunziro a sayansi ndi masamu zikusintha. Kumbuyo kundithu timaphunzisa ngati za old system timangotenga mmene anzathu amaphunzisira, koma mmene taphunzisidwira apapa makamaka we are focusing kwa ana ano learner centered. Taphunzira kwambiri kuti anawo we should timaina kuti tizapanga involve kwambiri participatory ya nde atithandiza ndithu Luwana komanso tithokoze ndithu ecos potithandiza funding makamaka kunkhani ya magonedwe komanso ndi fees zonsezo zinachokera ku ecos. Ndiye tungoti zikomo. Bungwe loimba mdziko lino lapempha boma kuti likhazikitse ndondomeko zokhazikika zothandiza mkhalakale pa nkhani zoimba sapo banda omwe akhala akuvutika kamba ka matenda a impsyo. Polankhula lachinayi Malawi ena motsogozedwa ndi Onjezani Kenani atapeka 14.5 million kwacha kwa banda apempha bungweli kudzera mwa Wycliffe Chimwendo kuti omwe akufuna kuti athandizepo kwapo banda omwe akufunika operation mwachangu. Christopher Sanda ndi zambiri. Sapo banda akuti ndi othokoza kuti anthu akufuna kwabwino mdziko lino motsogozedwa ndi Onjezani Kenani awapatsa 14.5 million kwacha kuti ziwathandizire pa matenda awo a impsyo. Ndakhala ndikuvutika kuti ndipeze zinthu zosiyanasiyana kotero kuti ndithu Malawi apapa andithandiza kwambiri kusogoloko zikhala zinthu zophweka kuti ndipeze mayendedwe, ndipeze chakudya, ndipeze zofunikira zosiyanasiyana. Khalakale woyimbayu wati ali ndi chikhulupiriro kuti apeza bwino posachedwa apa ndipo kuti adzakwanitsa kupitirira kusangalatsa Malawi kudzera ku nyimbo. Wapa mpando wa bungwe la anthu oyimba mdziko lino a Wycliffe Chimwendo apempha boma kuti likhazikitse njira zokhazikika zothandizira sapo banda. Pemphaso kuboma fuka vudoli ndilokhazikika ndithu kupanda kulisamalira bwinobwino likhoza kutenga moyo wa munthu. Nditu kupempha kuti athandizire kupereka chithandizo makamaka kuti muna mwake ngati pangakhala amati transplant ya impsyo kuti boma lilowererepo athandizire. Mmodzi wa anthu omwe apereka nawo thandizo kwa banda Mark Williams Muhone apempha Malawi kuti apitirize kuthandiza sabanda. Timayembekezera kuti ndalama zonse zingafikeso 14 million. Koma ndife osangalala kuti lero ndalama zija zatoledwa 14.5 million kwacha zimene tikuzasiya kunoko kwa sapo banda. So ndife okondwa kwambiri. Alama Zodiac ndine Christopher Sande. Munkhani zina khoti mdziko la Kenya lachotsa chiletso chomwe apolisi anayika
kuti anthu asamachite zionetsero zawo mu mzinda wa Nairobi kufikira mtsogolo. Apolisi lachitatu usiku anayika chiletso pa zionetsero mu mzinda wa Nairobi pona kuti ochita zionetsero akumaso atsogoleri komanso mbava zikumatengerapo mwayi kubera anthu. Izi kudza pomwe patha mwezi chitike zionetsero zodana ndi misonkho yonjezera mdzikolo zomwe zinaphetsa anthu ochuluka. Anthu anachelewa kuchitanso zionetsero mu mzinda wa Nairobi lachinayi koma zalephereka. Tikatenso tatsiza zomwe ndakutengerani tisanasiyane tonenso mitu yake. Nthumwi za dziko la Israel zatsimikiza kuti ndondomeko yotumiza Malawi kukagwira ntchito mdzikolo iyambiranso posachedwa. Kaundula wachitatu wa mbewu ya fodya waonetsa kuti dziko lino linakwanitsa kukolola makilogalamu 129 million. Ndipo kampani ya Cargo Malawi yakhazikitsa njira yothandizira ntchito yobweretsa mankhwala mdziko lino kudzera pa ndege. Mu nkhani zina, khoti mdziko la Kenya lachotsa chiletso cha polisi choyimitsa zionetsero mu mzinda wa Nairobi. Muna ndine Simongerezi Yambo, mwakoma nonse. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school.